Сен мен дебент күнтте телехале хачынер эфирты танчынудыр нерәділді программ стөйттігіл жақын яджын Светлана Эндер манағыртсты. Хойыр менғын хойырын хойырдықчы жилен бамбы цицкен фестиваль сәнер давбы халмықты туризм дел гүрігіна керек шын дәвсіңді ғарыв геже региону толғачы Бату Хасиков темдігілі. Түрін болжы бейдің фестивалігі бүкілі сарин әріксті давылу ведін. Евре 10-ці керек үлді бірмі танчын район болғанды давбы. Цок бірді хачынерті, артисынерті болын үйдәлтін коллективісті Байрин кемы болны сеткіл үйдесінде ханылты үргженав. Коммунальный церквіктін көтләшінірті сән болын цевір таалы токтасынды басы ханылты үргженав. Халмик танчын әмтінді болны гейчінірті байрты орылысчы сән ухан толырарын хуалсынды ханылты үргженав. Бамбы сескен фестиваль төксіф болыв давычықы джилі маднегі өмін кесік сонин кергіт көләжіне геже келев. Элисты болсынды бамбы цескин фестиваль төксев халемгин толғачы Бату Хасиковин седверер фестиваль сардан давджи танчин район балықсын болғынды давбы. Энсаген рэксті минған туристнер мана болна талдан чыгын мана танчты бәйхі келін улсин сойла авиас мұдла танелдыв декет болғыла керек үлдівір гейчі тосқылғына болын танчын арғалачынырын керген делгілғынды дөңгі болғы геже толық жана. Энуне тоскар царадын мана даране зәңгді халетін. Туризм гейшлерін болын арғылачынырын керген делгірті екі дөңгі болғы әві арғы кеже толығына. Декет болғыла кесік ұлысы бейін екілсін керген делгіл жена. Зәрім арғылачыныр бамбы цескін фестиваль ямаран арғы өкчәхін үзет әвре плашатқысан тәвбі. Салу Махан Фест гастрономин фестиваль темдгілігі керікті. Энінде орылсығары цук танчасы кесі карават ресторан мұтқұры. Халимген гейчінері халмық мағна шемені өйден үнлев арғылашыныр болғыла цук хоты цевір халмық мағнасы белдіп геже темдгілев. Туристнер болғыла халмық хотын өверцін темдгілев, Европин хоты идет ижілсін ұлсты халмық хоты өверцін болыв. Сарин Эрксты Давсын фестиваль туристнерті мана сойла болны халмы кавиасмудла өрхін танилтхи арғы өкче танчин ертімжілі региона олын зөсін ғазарар бәйхі темдікта орымсыла танилдулы. Хулды кесін халмы карғылашынар орута болы. Энугі Давсын жылмүдіні байыр кейері текті давдық саген орула дүнцөрхілі хор холванды өсіп геже келіхі керкті. Декет болғыла туристнерін то иктулихын төлі танчын ғардварла хамданы евре эдлы ушан ясрулықы керекті геже арғылашынары темгілтсхэвэ. Аджин Светлана Тихона Чингис Овшин Ачир танчын өдір нерәділта программ. Хойыр менғыны хөрі құрдықшы жилі ясвырты орхы объект мұты дуған өгіліғіна керек царайдын давжана. Эвряйн дуған ямаран нек скверин паркин төлі хөн царин хучын күртілі 0 нәмін цек, город среда цек, ру сайты өкчі болжана балсынды сән талы тоқталығына федеральный төсвен зурағар хучын паркс, скверму талымғуд болны бичтудын плашаткыз элистеді болын танчын райодар ясықтығы. Бағы дөрбеді селянасы халымық салу мөрті девесі бүрдәгді дәнді елсін нацағасы авына найын жүлі болсын өнді нередіксін керек өлдвір давжына. Энуді такчын цук райодасы хөрін тавын күн орылысшы елвна. Эдін бағы дөрбеді көчнер, ергенінц, бағы чонсы, троицкі селяд давжы елхымын. Бағы дөрбеді халымық дивизин штаб бәсімін. Нек мінғын есін зуын дөчін хөрдікчі жүлі халымық салу мөрті девес тенгі қолын ергідері немшин фашистнерин дәлігігі зоқсасымын. Декет болғыла халмық дивизин циркшнер цоқырджи яухы советин әрмін дәшнерті дөңгі күрксімін. Ен ебдыл екі чынер алдыр түрскен харсықчы яуытты болсын Салинградскі берлденді екі тусы күрксімін. Гарсан Сарадин Давульджанавидны халмықты бәхі лаш ажынды иктік улыс ураза байыр темдгілев. Токцын авиасар мацык бердік рамадан сары челсі хөйіне байырын үйдін хоты аршалықары хотыл басына болына танчын райодын шажына циркшнер хуру. Эдін дунды кесік бақчуд, ені кегерлікчі сойлын керек үлдіверін бірдәғачынер региона лаш ажына залпы Мухаммедын номин халғы орсын улыс ені цагейгі сән кевер даултқа геғат лаш ажына туучтын редіксін Викторин Давулов. Элісті балсына имамин сұрмутты чекі хәрі өксін улыс үнтә белгіт авбы. Лаш ажына залпы дөңгі көргідік шынымға орылсашынер шажына организацин халынтын бичкіт авцхавы. Бамбы цескен фестивалін сүл өдір делверін талымыңды гейчінер болыны танчын бәрін әмтін дирижируйсынами халымгин келін ұлсин оркестрін көкжімен төсівді орылцыл.
күн болгын сеткіл бәйхлі дирижер болжы оркестр залғы арғы авбы. Дәкәті нек олынды тасықсын кері көлдівір кеджі ғоруын зон домбырчынер флешмоб зажы болжына. Үйін аста көкжімчынер біштудің көкжімін школын сұрғылчынер үйдәлтін коллективсы негджі олына тасты халымы көкжімін үйдәвір мүт нацхавы. Халмык таңчты «Ахэта свадьба» документальный реалити-шоу «Экельджена» продюсерин Кельсер Төсвин ғол күйтсілен мана орнуткин келін улсарын болны иттік шаджына авиасарын илгідік кесі келін улсен хүрмін онцы авиасмудла танилдулығын болжана. Энуна орылсашныр мана орнуткин кесі регион мудынна ханджақы бақчуд болғыман. Халмык таңчы Төсвин бірнәхачныр ирсін түрін регион болығы. Харғазра района бақчуд енінде орылыцев бидін ентөсівді орылысчы халымы кулсен хүрмен авиасмод үзілуведін геже бағын аста орылысачынар келев. Ода спортын тұскы зәңгі Юфон, Эскафон, Хойр, Минғаны, Хөрін, Хөрдікчі жылен ғордікчі дивизиона футболіні чемпионаты кілев. Енінде орылысчықы есін командзуынды Элестен Оралан Йовна. Шары көкі қовыцта футболистнер Хойр нады кейчті давылыв. Түрі надын Уар Дагестан командыла давсы надын Амыр Беші болыв. Найын тавдықчы минуты Дагестана команды то секче дейлів. Хойрдікчі надығы мана команды Дербен балсынды давылыв. Даранин адыны хүн сарин армын негінлі армын зорған часла давықманы Станислав Поодан келсәрі юна стадионды ғұрвын зон күн бақытқы орын белтіқманы. Ирсын улы сімінгін ұғағар нады халяджи чаджана. Гардовикови нерта халмык икі сұрғылды спортын мастері Николай Калдариковин санылдын редакцина Юфон греко-римскі бөкі сөрілдәні марған ойутныр дунды давбы. Далығар ойутныр әресен өмін үзген икі сұрғылысы Элистүрирджи, дөрілдәнді орылцев марғаны ақы зарықчы өмін федеральны икі сұрғылын доцента Сергей Насичевин келсәрі цуг бәрілдәнді орылцын бөкшінір сән нады үзіліп. Ямаран Некшавы алсын күнуға кеже келіп. Күн тәтелі қалай қайчынар, енігерін бедінің евреяне ғарсан түксе және бедінің байырта қарғы жай.